Фебуланы Шукур. Эр киши джыламукъ. Мени атам къарт. Ол мен кесим билгенли къой кютеди. Меннге уа 9-чу джылым барады. Кесим да мында, сюргюнде туугъанма. Атым да Шукурду. Бирле сейир болуп, бу не тукъум адам атды деученле. Меннге уа Шукур атны уллу магъанасы барды. Кимге эсе да Аслан неда Онух деп атагъанча тюлдю мени атым. Мен сюргюнде, Къазахстанны тюзлеринде туугъанма. Джууукъла бары да джыйылып, къууанч этер орнуна, джылагъан этгендиле, бу къыйын заманда кесине азапха джаратылгъанды деп. Анамы эгечи Къашха: «Адамла, Аллах бергеннге оноу этмегиз. Миллетни гюнахы болмагъанлай келтиргендиле бери. Мен халкъ джуртуна къайтырына бек ийнанама. Бу ачдан ёллюк эсе да, келигиз, муну атына Шукур атайыкъ. Халкъыбызны джуртуна къайтырына ийнана, Аллахха бюсюреуюбюз болсун», — дегенди. Ма ол болумда туугъанма дуниягъа. Атама да ол заманда 75 джыл болгъанды. Меннге бютеу бирси сабийлеринден да бек къууаннганды. Биз болгъан джерде менича кёп сабий тууп, бирине Къачхан, бирине Кёчген, бирине Къазакъбий деп атагъандыла. Орта Азияда ёсген сабийлени атлары джазыуларында болгъан артыкълыкъны эсге салып турурлай. Туугъан сабийлени асламысы ачлыкъдан ёлселе да, сау къалгъанла да барбыз. Къорагъан къошулгъан болмай, исси тюзледе ётген кюнюнг келлик кюнюнге суу тамчылай ушап, джашай баргъанбыз. Бизге алай кёрюннген ол зорлукъ кюнле къарт атама не насып бере болур элле. Бирде атам: «Ой, Аллахым, сен бергеннге амал джокъ, кюнюбюз да кече, тюнюбюз да кече», — дегенин эшитип, нек айтханын ангыларгъа сабий ангым джетмей эди. Шохум Кёчген бла биз хоншулабыз. Бир-бирибизни юйюбюзден чыкъмагъанча джашайбыз. Юйлерибиз да элни къыйырындады. Суугъа, тюзге да бошбуз. Ол дегеним, ойнар джер кёпдю. Юйюбюз элни къыйырында болгъаны бла хайырлана, кюн орта заман болургъа, атам сюрюуюн элден узакъ болмай джайып, къойла иссилеген заманда малланы къатына мени ийип, кеси юйге келип, къымыз не сусап ичип солуучанды. Мен да нёгерге Кёчгенни чакъырып, алай барыучанбыз мал къыйырына. Биз арбазда ойнай тургъанлай, атам биргесине арбазгъа къонакъгъа келген анамы эгечлери, къарнашы, киеую, сабийлери да келдиле. Бу джол атам сюрюуню къыйырына бизни джибермейин, уллу къарнашыма: «Сюрюуню къайгъысын кёр, ингирде малланы дуркъуну ичине джый да, эки малны союп, къазаннга ас», — деди. Башха кюнледеча болмай, атамы бетинде къууанчы танылды. Тансыкъ болгъан абаданла бла сабийле ёзгереден чыкъгъан къозула аналарына тюбегенча кёрюндюле. Атам къатымда Кёчгеннге: «Бар, атанга шабат чакъырады де», — деп, кеси келгенлеге бурулуп: «Бу насыпны да берди Аллах бизге», — деди. Кёчген да, мен да алагъа джетип, атасына хапар айтып, терк къайтыргъа изледик. Бюгече былайда бир уллу, бизни сейирсиндирлик зат боллугъун сездик. Осман кийинип, ары тебирегенлей, ызындан барабыз. Ол ичгери кирип, салам берип, келген къонакъла бла эски тенглерине тюбегенча ийнакълашды. Арт джыллада адамла игирек джашап башлагъандыла да, бири-бирине баргъан, хапар соргъан адет бола тебирегенди. Сорлукъ барлыкъ эселе да, комендант деп бир къыйынлыкъ элингден башха джерге атларгъа къоймайды. Не улху берирге, не да джалынгыч болуп пропуск берлигин сакъларгъа керексе. Башхала къалай этгенлерин билмейме, мени эгечим ауруп больницагъа тюшген эди да, ары пропусксуз иймей, анамы къанын ичгенлери эсимден кетмейди. Къонакъ келген джерде сабийлеге ийнакъ кёп болады. Бизни насыбыбыз да олду. Ары дери эркинликсиз уллуланы къатларына бармагъан сабийле Осман къонакъла бла саламлашыргъа эшикни къатына сирелдик. Бизден аз уллуракъ, Анамы къарнашындан туугъан жашчыкъ бла анамы эгечинден туугъан къызчыкъ, ала да бизни къатыбызгъа келдиле. Бюгюн атама 83 жыл болгъан къартды дерик тюлсе, аны атха мингенин кёрсенг керек эди. Сакъалы акъ болгъанлыкъгъа, атны юсюнде жашладан тири къымылдайды. Бир кере уллу къарнашым, эмиликни юретип, жукъ айтмагъанлай, илкичге тагъып, ичгери киреди. Къарнашым ат бла келсе, атына минип, ары-бери чапдырып ойнаучан эм. Бу жолда ат бла хайырланыргъа изледим. Юсюне минип, башха атланы бошлагъанча къамчини берип, жюгенини бошладым. Кесин къайры атаргъа билмей тургъан эмилик жылкъы къалгъан жерге башын атды. Ат ауузлукъгъа бой бермей башлагъанында, мен хахайны басдым. Алай а юркген желча учхан ат, теркден терк баргъан болмаса, мени хахайымы къулагъына алмайды. Къуру кесиме къалса, не болурун ким биле эди? Къычырыгъым дангыл тюзню толтурады. Узакъда къой кютген атам, хахайымы эшитип, атына минип, мыллыгын чорт бизге атды. Ол узакъдан: «Ай, хомух, жаш тюлмюсе, жылама!» — деп къычырды. Мен нек жылагъанымы ангылатыргъа изледим. «Ат бой бермейди», — дедим. Къатыбызгъа жууукълашып: «Жылама, бусагъат тохтарыкъды», — деп, жюгенден тутуп, «Бери бошла да къой», — деди. Эмилик ат миннген атны биргесине сабан ызгъа кирди. Узакъ бармай, атла тохтадыла. Жылагъаным тохтагъанлыкъгъа, атха сормай миннгениме таякъ тиерикди деп, къоркъгъаным кетмегенди. Алай а атам бир къаты сёз да айтмайды. «Жылаучу болсанг, хомух болуп ёсериксе, бир заманда да жыларгъа ашыкъма», — деп, кесини атына миндирип, жюгенни къолума берди. Кёлюм кёкге жетгенча болду. Элде ол хапарны уллу, гитче да билелле. Эшикни къатында сюелгенибизни кёрюп, атам: «Ма бизни насыбыбыз, энди ишибиз, журтубузгъа сюймеклигибиз, жырларыбыз, адетибиз да былада болургъа керекди», — деп, ауазы тыгъылды. Анам атамы ауазы тюрленнгенине бизден уялгъанча: «Барыгъыз, барыгъыз, уллуланы къатларын сакъламагъыз да, орамда ойнап келигиз», — деп, эшикге ашырды. Хар сабийни туугъан жери, ол ачыкъ тюрме эсе да, сабийлигин эсине салгъан, кесине татлы, ариу, аламат кёрюннген жерди. Биз, Орта Азияда туугъан сабийле, сюргюн не болгъанын алкъын ангыламай эдик. Биз тургъан жерлени жайы исси, къышы сууукъ болса да, жашау былайды деп тура эдик. Кавказ деген сёзню эшитгенликге, бабаларыбыз анга берген сыйны билмей эдик. Мен бюгюн атамы жангыдан таныгъанча болдум. Къуру да мыдах туруучу, адамны айтханына тынгылап тургъан болмаса, хазна сёз къошмаучу атам бюгюн жангыдан туугъанча, башха болгъанча кёрюндю. Ёсюп жетгенден сора билликме. Атам къобуз болмагъан жерде ауазы бла тартыуланы тартып той бардыргъан жарыкъ адам болгъанын, Кавказда азат жашаугъа юреннгеннге сюргюнде салыннган къыйынлыкъ тутмакъдача турмакълыкъ аны ичин кюйдюрюп бошагъанындан мени хапарым болмагъанын. Сабийни биринчи къууанчы ойнаргъа нёгер болса болду. Ана, ата жокъунда сынамагъанбыз алкъын. Бизни аталарыбыз къартла болгъанлары себепли аскерге бармайын сюргюннге тюшгендиле. Сабийни тургъан жери жылы, къарны токъ, ойнар жери да болса, башха не къайгъысы? Биз билмейик бизни ата-аналарыбызгъа сюргюн артыкълыкъ чексиз ауур тийгенин. Ингирде бизден узакъ болмай темир жол бла пассажир поезд ётюученди. Ол заманда элчиле юйлеринден чыгъып, бир уллу жангылыкъ кёрлюкча, ол ётюп кетгинчи къарап туруучалла. Сюргюнде андан уллу жангылыкъ кёрмегенлей къайтдыкъ. Биз да, сабийле, орамгъа чыгъып, поездни ётерин сакъладыкъ. Баргъан жолларында макъам жазгъанча жашил вагонланы чархлары таууш эте баралла. Биз алагъа къарагъанча, андагъыла да ётген жерлерине къарап, бир-бирлери къол булгъай баралла. Кёчгенни эгечи: «Келигиз, арбазны сибирип, кийиз жайып, юсюне тёшек салайыкъ да, жатып жулдузланы санарбыз», — деп, ишге киришдиле. Ашхам бола тебирегенди. Уллу къарнашым, атам айтханча, къой сюрюуню туркъуну ичине джыйып, кесине болушчугъа экибизни чакъырды. Ол сойгъан малланы башларын, аякъларын биз терк огъуна юйюкдюрюп, ариу къырып, джууп, уллу къыйын салгъаныбызны билдирирге излеп, кесибиз юйге келтирдик. Биз ичгери киргеникде, «Гапалау» деген джырны къалай къуралгъанын айта тура эди анамы къарнашы Ёзденлени Абугали. Хапарны эшитгеникде, шыкъыртсыз болуп, къулагъыбызны анга тикдик. «Хапарындан джыр иги болурму эди?» — деди анама, атама да джууукъ джетген Аппаланы Али. «Хапар джырны эсде тутаргъа джарайды, аны ючюн айтама. Мен хапарын айтайым, Шабат, сен джырны джырла», — деди Абугали атама. Атам кесин кёп сакълатмайын, джыргъа киришди. Бюгюн аланы джырлагъанлары ач адамгъа хант салгъанча тюшеди эсиме. Ол ариу ауазлары, сейирлик эжиулери къулагъыма келеди. Джырны бошагъаны бла атам: «Суутмагъыз эжиуню, тамагъым ачылгъаны бла, сюйген джырымы да бир джырлайым», — деп, «Бийнегерни» джырлап башлагъанлай, чырыула да къошулдула эжиуге. Адам ариуну, сейирни бир кере кёрсе, эшитсе, ол аны ёмюрлюкге биргесине къалады. Эсине тюшгенлей, сагъындырылгъанлай турады. Ол кюн, тюзюн айтсам, ол кече сабий ангыма ёмюрлюкге халкъымы несин да ангыларгъа, сюерге болушхан къорлукъ тамды. Ол кечени берекетин, насыбын хапар бла айтып бошаяллыкъма деп билмейме. Джыр бошалады дерге, атамы кёзлери джыламукъдан толдула. Тамагъы тыгъылды. Ауазы къыйын чыкъды. Биз, сабийле, аны неден болгъанын ангыламадыкъ. Мен да кёчген да уллу адамны джылап кёрмегенибизге болур эди, артыкъсыз да атамы. Бизни кёзлерибиз да джыламукъ джугъу болдула. Анамы киеую: «Шабат, бурун джыламаучу эдинг, къартлыкъ дженгген болур дейме», — деп, сёзюн акъырдагъа бурургъа изледи. Алай а сёлеширге сюймеген атам кёлюн ачды. «Къартлыкъ кимге да кёзюудю. Джылатхан ол тюлдю. Джуртубузгъа, Кавказгъа тансыкъ болгъанымды», — деп, джыламугъундан уялмай, кёзлерин эркин сюртдю. Баджасы Локъман сёзню башха джанына буруп: «Шабат, юйюнгю тюбюн мындача топуракъ этмей, Кавказдача къанга этгенинге къууанып турама», — деди. «Сен сёзню серге бурма, джыр кёзюуюнг джетгенди. Быллай къууанч кече энди къачан боллукъду? Келигиз, джанларым, джуртубузгъа барыргъа амалыбыз джокъ эсе да, бюгюн барлыгъыбызгъа ийнана, джырларыбызны джырлап, тансыкъ алайыкъ», — деп, атам Локъман Эминаны джырласа сюйдю. Ариу, сабыр ауаз джырны башлады. Эр киши ауазлагъа чырыуланы эжиулери да къошулуп, джырны макъамы мыдах болса да, бир уллу къууанч иш баргъанын билдиргенине сёз джокъ эди. Локъманны ауазы да бек мыдах бояугъа кирип, Эминаны хапарын айтды. Джырлагъанланы бир кесек заманнга кёзлеринде къууанч чилтинле джанса да, бетлерин мыдахлыкъ басханлай тура эди. Оюн бла сыркыулукъдан башха джукъ билмеген кесибизге айтама, бу сейирлик джырланы макъамларын, эжиулерин эшитип, адамгъа къарыу берген, ийнанмакълыгъын бегитген, кёлюн кёлтюрюрге болушхан дуния джыр болгъанын ангылай башладым. Ашхамда, ариу сибирилген арбазда кийизлени джайып, аланы юслерине орун салып, масаханаланы ичинде Азияны исси хауасындан, ургъуйларындан къутулуучан эк. Бюгюн киши арбазгъа чыкъмагъанды. Сабий, уллу да юйге джыйылып, бир-бирлерин сюйген, насыплы адамланы къууанч этгенлерине къарайбыз. Ким биледи, джазыу бизге энди бу халлы болумну тюбетирикмиди? Огъесе джашауда болуучу чурумланы бири табылып, айыргъанмы этерикди? Сабийле джукъуну унутуп, кечени кече узуну джырлагъа тынгылайбыз. Джууукъ адамла кеслери келип къалмай, джырланы джырлап, атамы мен билмеген шартларын кёрюрге, таныргъа, аны джырлагъан ауазын толу эшитирге амал бердиле. Эр кишиле сёзге джол бермей, джыргъа кёзюу берип, тохтамагъанлай барады джыр. Биз къой эсенг, къатыбызда джашагъан немца, чечен юйдегиле да келип тынгылайдыла эски джырланы къууатлы макъамларына. Былайда джырлагъанла къууанч этгенле джууукъ адамлалла. Артыкъ уллу къууанч, башха кюнлерине ушамагъан, ол бары да атамы сёзюнде эшитиледи. Ол кесини кёп турмай кетерин билгенча, къууанып, ойнап къалайым дегенча кюрешеди. Къара кюнню булуту башыбызда тургъанын бирибиз да билмей эдик. Къазаннга тюшген малла ариу юлюшле болуп, тепсиге салындыла. Къонакъ, хоншу да бир юйдегича ауузландыла. Келген хоншулагъа кете тебирегенлеринде анам къурманлыкъдан юлюш берип ашырды. Бизни бабаларыбыз бюгече бири-бирине артыкъ сакъ, джумушакъ сёзлю кёрюндюле. Хар алгъышларында бетлеринде мыдахлыкъ болгъанлыкъгъа, артыкълыкъ этген къралгъа ачыу сёз айтхан болмай: «Аллах, сен къралыбызгъа тынчлыкъ бер, джуртубузгъа къайтыр насыпны буюр», — деп тилегенлей тура элле. Адам къайда джашаса да, насыбы, къууанчы, бюсюреую да кеси джуртунда, ёмюрлюк тамырында болгъанын сабий болсам да, ачыкъ ангыладым былайда. Андан бери ол насып биргемеди. Кёп джырла джырландыла, кёп хапарла айтылдыла кечени узунуна. Бир кесек заманнга шум болду. «Абугалий, кёчгюнчюлюкге этген кюйюнгю джырласанг, андан сора солур заман да джетеди», — деди атам, нек айтмай тураса этген джырынгы дегенча. Мыдах эр киши ауаз, джаны болгъан эс иерча кюйню башлады. Ай, Кавказ таула къайда да къалгъандыла, къыблагъа къарап сынагъыз, джарлы Къарачайны хапарын айтайым да, эшитгенле бар да джылагъыз, деп, сюргюнде джетген къыйынлыкъны джырда суратлады. Джырны этгенинги айтхан элле. Энди кесин да эшитдим, сау бол, терен магъана салгъанса, деп, бюсюреу ыспас берди атам джырчы къайынына. Да биз тансыкъ алыргъа келген эк, кертиси уа, къарачайдача солудукъ, джыламукъ чыкъды эсе да эр киши кёзюбюзден, ол адамлыкъны, тансыкълыкъны, сюймекликни джыламугъуду. Абугалий, «Къобанланы къой бёлекни» джырламай солургъа заман болмаз, деди киеую Локъман. Ариу макъамлы джырла сабий джукъубузну бузгъандыла. Не къарышсакъ да, кирпикле джабылып тебиредиле. Анам орун этди, биз джукъуну къучагъына кирдик. Алай болса да, «Къобанланы къой бёлекни», кимле эселе да сюргенлерини юсюнден баргъан джыр къулагъымда къалгъанды. Эртден бла бизни биргебизге ойнагъан къонакъ сабийле да, аланы бабалары да кетип тургъанларына уяндыкъ. Мен ненча джашасам да, джуртун тансыкълап, джырлап джылагъан атамы ол кечесин унуталлыкъ тюлме. Ол Кавказгъа уллу сюймеклиги, миллетни къайтырына ийнанмакълыгъы кючлю болгъанлыгъына кесини халын сезип биле болур эди топурагъы бери буюрулгъанын. Ол кечеден сора заман ызына бурулгъанча болду. Кёп турмай атам ауушду. Эм сюйгенингден айырылсанг, ичинг къалай кюйгенин кесим сабийлигимде сынадым. Атам ызындан: «Сен джаша, мен сени орнунга къурман болайым миллетиме», — дегенча, меннге Шукур атын атагъан анамы егечи Къашха да кетди керти дуниягъа. Талай джылла ётгенден сора атамы, Къашханы да миллет джуртуна къайтырына ийнанмакълыкъларына шагъат бола, Къарачай сюйген тауларына келди. Биз ёсюп джетип, хар бирибиз бирер ишни тутдукъ. Мен миллетни сюргюн джыллада Азияда джашау джолларындан хапар излей Къазахстанны тюзлерине келдим. Барып тюшгенлей, келирими сакълап тургъан атамы къабырына зияратха бардым. Биринчи кере кесим къабырла ичинде сюелип, тилек тиледим. Аллах, бу сейирлик адам, мени атам, сени мусафиринг, мени джюрегиме салгъан сюймекликни сенден кесине табаргъа амал бер, деп къол джайдым. Къабырла миллетге джетген зорлукъгъа эсгерме болуп, унутмагъыз бизни дегенча ашырдыла. Энди былайда кишини асырамайла. Эски къабырланы терен ханс басханды. Чыгъып келе, къашханы сын ташына тюртюлдюм. «Шукур, балам, сен салам бериргеми келдинг?» — дегенча, сын ташы хансдан къарап тургъан джерин билдирди. Талай джылдан сора атамы айтханын, джырлагъанын, адамларына сый бере билгенин эсиме тюшюрюп, Къазахстанны джеринде кёзлеримден джыламукъла тёгюлдюле. Уялмайма джылагъаным ючюн. Атам айтханлай, ол керти тансыкълыкъны джыламугъуду.